Monsieur Raoul, la CNT a lancé un nouveau site web. Alors, qu'est-ce qu'il y a de nouveau que les passagers pourront découvrir sur ce nouveau site web ? Alors, nous avons fait de sorte à ce que le site soit interactif. Donc, les passagers pourront désormais enregistrer leur complainte directement ou leur suggestion sur la home page. Le site web est aussi responsive, donc vous pouvez l'accéder sur votre téléphone facilement. Ce qui est nouveau aussi, c'est que le senior management, dont moi-même, on recevra tous les complaintes du public. Parce qu'on veut savoir ce que le public pense et évidemment, c'est pour améliorer le service. On a aussi un route finder qui permettra au public de trouver les bus selon leur destination. Évidemment, on va partager les news and events au fur et à mesure. Voilà un petit peu le site. Donc, il y a les horaires d'autobus aussi. Parfois, vous savez, on aimerait savoir si on habite dans quel endroit, quelle heure le bus pourrait partir. Ouais. Parce que Pour le moment, non. Donc ça viendra dans un deuxième temps avec deux développements. Donc on souhaiterait aussi que les gens puissent voir les bus en real time. Donc on l'a pas encore, mais c'est quelque chose à venir dans la phase 2 du développement. Alain Ganou, an kwa sa sit web la pou ed bann izaze de la CNT? Ou kone, azordi, dan lemond sofistike dan lekel nou pe viv, konplike, konplex, la kominikasion e la transparans sont les maîtres mots. Donk, dan le ka di sistem de transpor, le rol ki CNT zwe azordi dan sa peizaz la, li ti long overdue, ti ariv letan pou CNT se dot li d'enn website koumsa. Alor, li pou permet bann vwayazer, le piblik an zeneral, kominik avek la CNT dabor, parski les mwa dir ou, nou bizin aksepte ki dan sitiasion kot CNT azordi ete, ena sertin problem ankor dan CNT. CNT, ou kone, limem le operater dan le sekter transpor piblik bis ki pli inportan. Li ena pli boukou bis lor larout, so laflot pli inportan ki tou lezot konpagni. Li ena pli boukou anplwaye. Par zour, li transport enn tier de nou bann vwayazer ki vwayaz par bis. 140 000 par zour, lor enn sif de 460, 470 000 dimoun ki vwayaz par bis toulezour. Donk, ou konpran deza le rol de la CNT. Donk, forseman, bizin ena bann problem, bann konplint, bann doleans. Li fer bann larout pli difisil, bann social routes, apel sa, kot mwin profitab. Donk, li ti inportan nou gagn sa zouti la. E akoz de sa, mo bien kontan azordi, le new management de CNT inn resi set up sa website la, zot launch li azordi. E mo panse, san okenn dout, li pou ed la CNT tout dan so operasion de toulezour, kotidienn, dan la zestion de lantrepriz, de la konpagni. E donk, akoz sa, ti bien bizin gagn enn website koumsa, kot le piblik, bann Morisien, kapav demann tou ransegnman ki zot anvi. Li ena an mem tan enn espes information service o nivo bann bis, kot zot ete, kot bann larout, lor tou bann larout, et cetera. Donk, li enn outi itil, inportan e vital ki nou ti bizin depi lontan mete dan CNT. Mintnan, seki mo dir osi, ou kone, mo espere ki CNT vinn enn antrepriz viab dan lezane ki pe vini e ki roul li, mo dir sa o management, on bann sound financial principles and basis. Parski ou kone, lindistri lotobis is called upon pou zwe enn rol ankor inportan malgre le Metro Express. E samem mo ti dir taler la, le Metro Express inn vini, evidaman, li enn gran progre pou Lil Moris, le metro, larive di metro. Selman nou pa bliye, kanmem kan Curepipe pou termine, Port Louis Curepipe, le metro pou sarye, pou transport 45, 50 000 dimoun par zour. Me mo fek dir ou taler la, 460 000 dimoun vwayaze par zour. Donk bis, nou bann otobis pou ankor ena enn rol inportan pou zwe. Bizin moderniz zot, bizin zot vinn less polluant, pli environmental friendly, nou bizin sanz bann bis, inkli koumans servi plis bis elektrik, donn pli boukou konfor a nou piblik vwayazer. E akoz de sa osi, ou devret kone ki le gouvernman pe soutenir enormeman bann operater prive. Nou pena swa, parski zot enn inportan konpozant dan sa peizaz la, zot enn eleman inportan. Zot kontribie dan le sistem de transpor. Akoz sa, donk, ki gouvernman, otan ki posib, li gard de bonn relasion avek bann operater prive, e kot bizin soutenir zot, nou soutenir zot. Parey kouma le gouvernman fer tou pou ki bann anplwaye di transpor osi gagn satisfaksion total la. Ou devret kone, ena 2 mwa de sela, nou ti pey 81 milion roupi a tou bann anplwaye de lindistri. 1000 roupi allowance par mwa a 6200 anviron anplwaye. Donk, se pou le bien-être de bann anplwaye di transpor. Donk, nou trouve osi ki ena enn sistem de konplint, setadir le top management, Misie Rawoo pou kone ki si mo fer enn konplint lor enn laliny, lor enn sofer, lor enn kontroler, oubien bis inn vinn an retar, se inportan sa ki nepli res o nivo di hotline. Se sa ki mo pe dir ou, li pou fasilit donk regle bann konplint, bann doleans, pou ena enn meyer kominikasion ant le management e le piblik, parski, kouma mo fek dir ou la, oblize ena konplint avek le rol inportan ke zwe la CNT dan sa lanvironnman la. Yer, mo anvi poz la kestion, yer inn gagn enn aksidan ki ase grav, ena dimoun inn mor, le transpor bann travayer, bann etranze, bann travayer an zeneral, pou met lame dan sa dosie la osi la, parski aparaman bis la ti bonde, plis ki bonde ankor. Ou kone, mo dir ou enn zafer. Dabor, mo exprim mo sinpati total avek le fami de bann viktim, le fami andeye. E mo exprim mo solidarite osi avek bann blese ki ankor dan lopital, sertin parmi zot, e le sofer an partikilie ki finn gagn fraktir tibia, femur, et cetera. Me selman, nou pa kapav prononse lor lakoz de laksidan. Se tro to. Les lapolis fer so lanket, les bann exper fer so lanket, gete si pa frenn perse, gete whatever reason. Nou pa kone ki rezon sa finn koz sa aksidan la. Me seki kler, bis la ti pe fer de lavites pou li al defons sa bus stop la, pou otan dega finn arive. Alor, seki nou bizin fer dan tousala, evidaman, nou bizin pran sa an konsiderasion, sa aksidan la, pou lavenir, pou nou gete kouma nou kapav anpes bann lezot katastrof similer arive. Donk, nou atriste par sa nouvel la, e kouma mo dir taler la, nou pou pans nou lor le dosie, pou kone dabor, eski sa, e mo al tcheke mwa, bis la ti ena so sertifika de fitness ziska mars lane prosenn ankor. Donk, li ti ena enn sertifika fitness, li ti enn bis ki ti inpe vie, ena dout lor la. Donk, nou pou bizin analiz le ka de plizier perspektiv, ou konpran? Gete ki finn arive. Bon, ena dimoun pe dir ti ena tro boukou pasaze dan bis la, eski li vre oubien non? Bis la ti enn 60 seater la. Savedir li ti gagn drwa amenn 60 dimoun. Lapolis dir ti ena 56 dimoun. Ena enn sindikalis, li dir ena sipa 70 dimoun pase, plis ki 70. Me nou pa kone, me lanket de lapolis pou determinn le vre koz de laksidan. Anou atann.